I asina ei, for di djamars, Piskabon a keda bezig ku henter e suseso aki, henter e asuntu di e boto ku a keda pegá na Sorobon. Anto, tene na kuenta ku ora un boto pega riba tera na Boneiru, bo ta papiando di diferente faktor ku ta un ròl. Un di nan ta nos medio ambiente. Nos no por permití un boto kibra nos refnan. Nos no por permití pa un boto keda riba tera na un kaminda ku e no ta favorabel pa nos medio ambiente. Dus bo tin ku aktivá, bo tin ku move, hasi esfuerso pa saka e bote. Anto den e kuadro ei, hopi apresio trobe pa Stinapa. Din toma kasé, mi tin ku menshoná su nòmber, foi den momento mardugá, e ma lant'é fi soño, ami mes personalmente lant'é fi soño, un nor di mardugá. El a bini einan, fe di einan Din a keda te ku awe ta bezig ta yudando, hasiendo hopi esfuerso pa logra saka e boto. Grato notisia ta ku awor aki, mei ora pasá, nos a logra saka e boto ku hopi esfuerso. A bin seis hende di Kòrsou, entre otro e doño dje boto mes, pa hasi hopi ehersisio, hopi, bo por maginá bo kuantu ehersisio pa logra saka e boto. E boto su bòm a kibra por kompleto, el a yena yen yen awa. E boto ta un boto ku mi por menshoná, mi a komprendé di e doño, e boto ta un boto ku bal 400.000 florin. El a kabi kumpra un motor den dje ku bal 120.000 florin. Dus e pèrdida dje doño aki ta astronomikamente haltu. Tur e situashonnan ku e ta hañ'é den dje e momento, e kosnan ku e tin ku regla, ta algu devastador, fèrfelu. Dus den e kuadra ei Piskabon a sostené nan, nos a haña Din tambe ku a yuda, nan a drenta awa for di mainta, tur e dianan aki, for di mainta shetor ochor te anochi shetor ochor, pa yena barí bou di e boto pa lant'é fetera. So su bòm a habri kompleto yena yen di awa, yen yen di awa. Dus e ta bira masha difísil. E boto ta mitar bou di awa parti paden dor di e e daño ku el a sufri. Dus nan a yena barí ku airu pa lant'é fetera pa sak'é fe den seku di Soroboi. Awor i na un boto di Kòrsou, meneer Brian, e guy ki gusta yuda hende, nan a hasi tur esfuerso i pa tou e boto pa yeg'é na waf di Soroboi.